Ko manga awak ko? Den latihan SEA Games. SEA Games apo? Apo duit latihan iko capo lah. Den ka ikuik lomba manangkok nyamuak suatu, sit up ah. Alun le, tandiang layang-layang awak lah. Ari le ndak pamit. Ado lagu yang itu tu mah. Ku ambil buluah sebatang. Batangku panjang-panjang dah. Eh, batang panjang, dah salah. Ku ambil buluah sebatang. Batangku panjang-panjang dah. Dah batang, eh. Batang buluah tu lupo samo panjang. Nyo untuak buluah lah. Buat apo tu ah? Tu yang segitiga tu tapi ado ikua mah. Yang layang. Jadi untuak paga tadi. Paga buluah bisa jadi. Tapi awak buek layang-layang. Nyo ado kini pertandingan layang-layang di daerah Sungai Alui tu ah. Sia panitia tu? Daroi samo si Lepi. Hadiah gadang. Dah. 50 juta. Ado nan jo Daroi tu ndak cayo taruih dah kalau inyo buek acara. Ndak, kok ndak ado pancaliak Daroi tu doh. Ni kalau lah jo Daroi tu buek acara, ado indak dah. Indak kini lai ah. Ni picayo den mah, nyo lai pakai surek manyurek ko ah. Proposal Pemda mah apoan ah. Ang ka tandiang layang ambiak surek tanah kah? Tandiang layang tu harus surek manyurek, proposal urus e pakai surek. Jadi kini ya, udah namun ndak dah. Ado iyo ndak kalau si Roy buek acara tu dah? Gadang hadiah, gadang 50 juta. Gadang hadiah e, gadang. Nyo ba persyaratan eh? Yang pertamo, yang duo jangka. Spesial bana kalau pakai warna pink lah layang tu. Rancak, apolagi ado tulisan itu ah. Juara tu. Tu tinggi penilaiannyo tu mah. Nyo si sia juri ko? Daroi. Ahmad Dhani ke kaba atau batang? Dak ado tu. Anang eh? Siapo? Basanti. Bini juo nak. Acok lah nyo juri tabok lah. Tu iyo, dak Ahmad Dhani mah, suaro yang rancak tu. Nyo kaba lagu eh bah di layang. Tadi mambahas, sia yang mambahas carito? Ndak tahu batang mah Ahmad Dhani dah lah. Apo lomba layang tahu batang di kampuang ah? Ado marantau tahu batang mah. Den kalau ndak Daroi tu panitia, amuah den ikuik nah. Ndak, kini picayo deh. Lah jajok den lah 99 kali ya gagal buek acara si Roy tadi nah. Oi, ampak kecen den. Aduh, aduh. Taraso urang tu pagunjiangan lah. Tak ado lah. Tak ado lah. Gilo dah gunjiang. Ngari tengok kida den deh. Iyo, mamakai cenan lain lah elok sajo. Daroi ka buek apo acara? Yo. Salamo ko Daroi buek acara sukses Daroi mah. Yang orgen tu ah. Orgen nah, artis Pariaman nan diundang, artis Payakumbuah tibo. Sukses tamu. Sukses noh. Lain nan diundang, lain nan tibo. Lain rancak. Bana eh tu mah. Ang kecen buek acara ko murah dah. Oh, tatangga sawah den dia. Tahu soal acara tu dah. Ya, nan tahu psikologi acara kan Daroi. Daroi ya kita belah sana. Dia ndak tahu dah. Kami mengikuti saja. Kami tu tukang sorak di belakang ya. Tapi lai sukses taruih acara Daroi buek nak. Sukses. Indak ado nan gagal Daroi buek. Apo tips-tips saya agiah-agiah lah kami. Tak duduk sekali. Ali tahu ah. Panitia layang-layang. Layang-layang. Ha. Layang-layang. Ha. Jadi urang kan musim ka sawah lah sudah ini ko. Yo. Tu buek layang-layang rencana ko urang pian lo 17 Agustus ya kan? Petani ka layang-layang lah. Iyo, marang lah, bensin ti masuk. Sia pelaksana ini kah? Itu Antong, dari tahun ka tahun di kampuang ko pi den ambiak cara dah. Iyo, tu kan yang ke tangan je dah. Abih ti nagari tu mah. Cara ndak jaleh se bagi. Tah korupsi, tah baa, tak tahu dah. Ya. Tak tahu dah. Lah, lain suruh artis, lain nan apo. Itulah. Kini lai ka yakin Daroi ka tagak cara Daroi ko. Ko lomba layang-layang ko, lai ndak apo lo ko. Ko lomba manciang aja jadi eh. Ya, tanang se lah kalian baduo. Lah pangalaman eh. Daroi tu manyombong tu, yo ndak suko den cari Daroi, Daroi. Aden sombong ado bukti tu. Mah bukti acara gagal lah. Gagal taruih. Gagal taruih acara. Korupsi entah baa entah. Yo baleh itu anggaran yang gi di nagari tu pandai-pandai awak mutan lah. Bapatah tu deh. Ndak ado mamatah tu. Tu baa lomba, acara orgen batang ah, 10.000 se acara tingga leh. Ti leh. Orgen ah, garapek 10.000 tu. Api ayam ndak jadi tu doh. Ah, kini ah acara ka buek kah? Layang-layang. Bara anggaran eh? Anggaran patang 50 juta. 50 lah. Gadang, gadang. Beko tasiso di pas acara 5.000 se lah. Kini ang ka mambahas panitia atau ka nio hadiah dari lomba? Yo, ini hadiah yo, yo, 50 juta yo. 50. Jan bahas yo nagari lai. Lah, daro ko elok sanang. Lain. Eh, tahu daro sia. Eh, urang elok. Iyo, 50 juta hadiah kah? Dana dari nagari 50 juta. Nah, pikian lah bara hadiah juara satu, juara duo. Jan itu yang dipatangkan lah entong. Lah bara daftar urang? Tadi lah daftar urang 150 layang-layang ah. Aden lah layang den ndak pernah kalah dah. Ah, ndak betul. Kampuang tu dah. Cubo lawan den nyo. Awak bucin esok di sawah kah? Jadi. Kadang-kadang kah? Dari ma ka kadang-kadang, Den? Lah duo periode den macik di kampuang layang-layang kadang. Aden lah bara periode lo. Tapi ang marantau tu patang. Lah ado main layang cang dah. Patang cak lai tu lah. Lah ado danga-danga namo ang dah. Salah kampuang main lomba nak. Sia yang nak tahu si Untuang di kampuang ko. Woi, ang ka bacakak tu bah sabana ko. Ang danga lu lah. Kini wak li namo ang diajak kompromi kini ko. Ndak, ndak nio den doh. Ndak nio den doh, ndak nio den doh, ndak nio den doh. Ang beruntuang, dia beruntuang, beruntuang. Pitih, pitih, pitih. Nio den doh. Kalah saketek ndak nio den doh lah. Bara juara satu eh? Wak bisa dianggi juara satu, juara duo. Ndak nio den doh. Den juara satu. Den juara satu. Nio lo den. Ndak betul doh. Den adoan lah pitih ka nagari lah. Bia ndak jadi lomba. Jan doh. Jan doh. Dana apo? Eh, nyo bara urang daftar baru deh? 50 gitu. Ayo, daftar salah. Sama kami duo, 152 tu mah. Itu kan lamo, ang beruntuang, den beruntuang. Tapi den juara satu, letaknyo. Oke, kok juara duo bana, juara satu. Aden lah juara satu. Apo gaduah yo ni? Nah, juara duo lah. Aden lah. Tapi ang juara satu, cang nio deh. Den juara duo lah. Aden lah. Mano Aden, Aden lah. Oi, samonyo. Ang juara satu, juara duo, samo hadiahnyo. Namo e nan beda satu jo duo nyo, hadiah samo. Nyo gengsi ko. Iyo, nyo tu samo-samo. Eh, sasak cirik den jadi ang mah. Cirik den yo. Ndak tu bah, caro, di ma syarat-syarat e kah? Yo, syarat itu. Kama kami daftar? Paralu bana, kama, kama nah. Pokoknyo tanang lah, Antung lah. Itulah pasti tu mah dah. Ikuti jalur den. Jadi, jadi. Ah. Bilo tandiang kah? Beko sore ya, tandiang pertamo ah. Ndak, langsuang final lah. Final langsuang. Ang caliak ka lapang, ko pandai-pandai den nah. Pandai lah. Lah. Nah. Makasih ya. Makasih dah, Roy. Ko 25 juta lah di tangan nah. Ah, dia aman tu. Ah, turi lapang ko yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, jadi kini ko kan hari pertamo wak lomba layang-layang ko. Di ambo siko sebagai ketua pelaksana lomba layang-layang. Jadi kalian diberikan tugas masing-masing, Depi untuk mencatat layang-layang yang ka naiak, Dinda, Indah, bia lebih puas pelanggan awak, namo itu, peserta awak. Kan mamonjong layang-layang, jadi makin banyak orang yang pengen daftar main layang-layang gitu. Ah, tu ma pesertanyo, Pak? Awak-awak se baru tibonyo. Peserta agak talambek mah. Nyo sadang masang ikua nah, marawik layang-layang bana itu. Bialah agak saketek urang ikuik nak bado, buliah banyak pambagian awak. Iyo yo, nak. Alah siap kalian bagunjiang? Alah. Mulai acara lah yo. Jadi. Ah, sebelum acara kita mulai, lebih baik kita berdoa dulu. Doa mulai. Selesai. Bah, lah paham kalian? Ado yang ka ditanyoan? Yo, Pak. Bara gaji kami, Pak? Karajo lah dulu. Gaji ko transfer ko. DP paralu. Untuak apo DP lah? Tu pakai DP lah karajo yo. Malam minggu kini mah, Pak. Iyo itulah, Pak. Iko skincare lah habis lah. Ndak ado doh lai. Ha, kuah, tarompa lah putuih lo ah. Jua lah pambali tarompa lai ko. Kalian ka curhat apo ka karajo? Menurut Bapak. Baliak ka tampek masing-masing, peserta sabanta lai ka tibo. Ha, pai lai. Elok lah. Lomba. Eh. Mano 150 urang tu? Tapi banyak. Bagi ka 150, eh. Wih, mantap mah. Oke, kalian baduo leh. Jaleh manang awak tu mah. Pasti juara duo, juara satu tangan lah. Lah, langsuang ka lapangan leh. Oke, lah. Layang ah. Oh, iyo. Kau mandaftar dulu. Lah, ado daftar ulang kah? Mangayo leh kalian baduo tingga leh mah. Oh, iyolah. Kau lah jaleh deh manang, kau ado layang ah. Woi, buka lah layang tu. Kau tak main, tak bisa gini doh. Kau lah layang, apo lah? Bawa ah, gelar ah. Yang basalimuik lah. Kau sapu kemenangan ah. Oh, tu kuah. Kau salimuik kau sebenarnya. Samo indak nah. Lah, langsuang sajo lah. Jaleh kuah, ayam sayur lah. Lah, situ lah. Ti beko lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Acara kan ka dimulai kah? Ya, Pak. Jadi ambo ka maurus surek izin, Tong. Ya. Sama. Jadi serahkan ka Lepi beko. Bia Lepi maatur di lapangan. Ambo maurus surek izin acara ko dulu. Iya, iya. Nah, beko aman mah. Ka Lepi sih, ya. Oke, ambo saran ka Lepi. Juara di Lepi berarti. Beko masalah piti beko ka awak sajo. Ka Saudara, ya? Ketua, ya? Ya. Ah, deh. Pak, pai lah. Ya. Ping, salamin urang ko, Pi, ah. Lu terpercaya ko. Aman, Tong. Ah. Oke, deh. Selamat bertanding, Dara, ya. Kalian lah selamat bertanding. Ko ka manga iko ide awak ko? Den latihan apo ah? Latihan ah. Sit up. Modeko abih ai di awak modeko mah. Rancak awak apo lai lah. Cari buluah. Ado lagu itu mah. Ambil buluah sebatang. Batangku panjang-panjang dah. Iya, batangku panjang-panjang. Batangku panjang. Bah, ikuik awak ndak? Deh, bah, kalian ko. Inyo mulai galak. Indak ado baju baru. Iyalah. Menangis selalu. Kalian ka curhat ka atau bakarajo? Lupo, lupo. Ah, tadi. Urang manunggu inyo, inyo manunggu.